Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ayikagqibi usayina, isazawuqhubeleka yengeza abadlali. Ayivalanga apha ngolanga elihle phili, ngokomlomo ke ovakalayo phanga phakathi eNaturena, isazawuqhubeleka yengeza abadlali iKaizer Chiefs, ngoba kaloku kunesicelo esithe safakwa ngumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs phaa, uFernando da Cruz, esithi ke iKaizer Chiefs iyacenta ukubana ke imnikeze abadlali abayi-4 abazokwazi uatheka ukwengeza kwabo abadlala nabo, ukwenza into yokubana ke akwazi abakhwenko wakhe ukuwathuma athumeke. Futhi ke wayiqononondisa into ethi uFernando da Cruz ukuba iKaizer Chiefs ngenene iyafuna ukuchallenja iSundowns kunye neOrlando Pirates kule season, kuzawulunga yenze le nto ayifunayo enguda Cruz, leyo kubana imthengele abadlali abazo-atheka. Tshilo kuda Cruz akayifihla ke le into leyo, wathi esi anaso isikwadi esikhoyo akaqondi into yokubana sawukwazi umelana neMamelodi Sundowns nePirates kule season, kodwa ibiKaizer Chiefs ifuna ikhaphu, ifuna ileague okanye ifuna umelana neSundowns neOrlando Pirates kule season, kuzawulinga imthengele ezi players ziyi-4 zizokwazi uba zi-atheke angeze kwezi zikhoyo. Wasibeka ke isizathu uFernando da Cruz, wathi into angayifuniyo yena into yokubana itimu yakhe qamba nayo iqapheleke, kube lula uplanelwa zezinye iitimu, ngoba kaloku xa ungenaplayers ezininzi ezi-athekayo, masenze umzekelo sisebenzisa uFundovulakazi noBatman okokoko, kuzoba lula itimu yodlala nazo ukukuplanela. Kanti kwiposition nganye ube nabantu ababini nabathathu xa uatheka, iitimu ezininzi azizukwazi ukuba zikuplanele, ngoba azizukwazi uba kule game uzohlasela ngobani, uzo-atheka ngobani. So uthi ke yena kuFernando da Cruz akayifuni laa nto betimu zimplanele, ufuna iitimu zisoloko zingamazi ukuba namhlanje uzovele phethe bani. Yiyo laa nto athi yena ke ngokukholwa kuba neeplayers ezininzi ezi-athekayo, kuba neeplayers ezidifendayo, ukhetha ukuba nezi zi-athekayo ixesha elininzi, ngoba yena uthanda ibhola ebheka phambili ixesha elininzi. So ke ngoku imanagement eKaizer Chiefs ke iqononondisiwe phaa nguda Cruz into yokubana ukuba madoda niyafuna nditshalenje iPirates neSundowns kule season, kuzawulunga nenze le nto ndiyicelayo ukubana nindithengele iiplayers eziyi-4 ezizokwazi into yokubana zi-atheke. Yiyo laa nto ke ngoku athi obesemfuthweni uNondaba, iKaizer Chiefs ayikagqibi ukusayina, ayigqibanga ngolanga elihle phili, basekhona abezayo abasazawuvakaliswa. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.